Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin. Salatan taghfiru biha dzunub. Amin. Amin. Wa tuslihu bihal qulub. Amin. Wa tantaliqu bihal usub. Amin. Wa talinu bihas su'ub. Wa ala alihi wa sahbihi wa man ilaihi mansub. Amin. Amma ba'du. Ma'asyiral hadirin muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah dan dibanggakan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa nakhussu bidzikri Kiai Mahfuzul Khauzi, Kiai Sa'dullah, tak lupa juga kepada Bapak Kepala Desa, seluruh jajaran Babinsa, Babinkamtibmas yang ada di sekitar sini, para alim, para seppo, para rabu sadhâjâ, sè abdhina ta' bisa nyebbhuttaghi sèttong per sèttong, namun tidak mengurangi rasa hormat. Wa nakhussu bidzikri Sohibul Manzil, Sohibul Bait, Ustadz Imam beserta jajarannya, santriwan, santriwati, kemudian wali santri sadhâjâ sè èmoljâ'aghi Allah bân èbhunga'aghi sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pojhi sokkor ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, è malem mangkèn bulâ bân panjhennengngan lagi-lagi duduk di sèttong kalongghuwân sè ta' èparèngaghi dâ' orèng-orèng sè atèna ta' poron nyemma' dâ' ka Allah, ta' poron nyemma' dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad. Bhâjrâ-bhâjrâna orèng, ontong-ontongnga orèng, èngghi ka'dinto orèng sè ongghu-ongghu poron nyemma' dâ' ka Allah, poron nyemma' dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad, bân apolong dâ' para ulama, para alim. Nèka sèttong kaberkahan. Salawat serta salam tercurah limpahkan kepada junjungan kita Baginda Nabi yang agung, Nabi yang karim, Nabi paghi' sè nyalamettaghi bulâ bân panjhennengngan è ka'dimma amal dhusa bulâ èpertanggungjawabaghi ajunan Ghustè Allah, èngghi ka'dinto Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè aparèng syafaat è ka'dimma menuju pengadilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillah, malem mangkèn memperingati haflatul imtihan. Bâdâ napa ollè-ollè dâlem perang haflatul imtihan ka'dinto? Bukan cuman memperingati mau perpisahan èngghi ka'dinto menjelangnya Ramadan, putusnya masa belajar, bukan. Tetapi kita semakin meningkatkan iman kepada Allah, semakin rajin belajar. Siswa-siswi daripada yang berprestasi harus lebih berprestasi lagi. Yang belum berprestasi harus semakin lebih maju lagi. Bikin Rasulullah bangga. Bikin Kanjeng Nabi bhunga. Bikin orèng seppona senneng. Bâdâ iklan. Dimma la, Tat? Èngghi, Tat. Jauh-jauh, Tat. Enten ngèca montor sakejjhâ' ka Tanggul, èngghi ta' ponapa. Tako' ka Jember, Tat Imam. Dâpa' dimma ghi' buru? Ya Allah, takar kaloppaèn. Dâpa' dimma la? Bâ' panjhennengngan nèka karo nyongngo' Habib napa mèrengngaghi pangajiân? Tèngghâl mon nyongngo' Habib, mara Habib toju' ngatengnga kassa' pon. Belajarnya ditingkatkan, kualitas ibadahnya ditingkatkan. Ollè-ollè dâri madrasah ka'dinto èbhâkta è compo', dibawa di rumah, dihidupkan. Bukan cuma dâpa' compo' karo sem-kalèsemman. Wong kola pènter, kola marè ngajhi, dâ' iyâ, ya beres. Loh, ndak bisa. Justru di rumah, tunjukkan ibadahnya yang lebih khusyuk, lebih bagus. Napa? Orèng seppona malè bangga, bânnè karo orèng seppona sè bangga. Kanjeng Nabi bangga. Allah pun senneng kepada hamba-hamba Allah sè poron ibadah dâ' ka Allah dengan ongghu-ongghu khusyuk bân hudur è ajunan Ghustè Allah. Èngghi napa èngghi? Puh, kompak napa? Enggak nongghuwân, lerres dâ' pon kiyaè ghi' buru. Bu, Bu. Mèrengngaghi napa panjhennengngan, Bu? Èngghi, marèna panjhennengngan carètana matè bi' bulâ panjhennengngan. Anak-anak yang dididik, anak-anak yang dibesarkan di pesantren tidak akan rugi. Berapapun biaya yang Anda keluarkan, berapapun banyak, bâ' panjhennengngan ko'-tako' sedekah ghâbây pondhuk, jhâ' panjhennengngan rè'-cerrè' ghâbây kiyaèna, ustadta, jhâ' rè'-cerrè', karena itu sumber daripada sumber ilmunya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panjhennengngan mon ka sakola'an mom-umum, wah, royal. Seragam mon ta' mapan, bhunten, sepatu mon ta' sè larang, ta' èangghuyaghi dâ' ka pottrana. È madrasah, adhu. Ètarè' oronan, berrâ'. Berrâ' ta' berrâ'? Berrâ'. Urusan aghâma nèka sètan bâjât anona cobâna. Èngghi. Coba bâdâ oronan orkesan. Wah, dina la, terop tangghung ko' la, pentas apa nyang ko'. Dina la penyanyina pan ko' la, tello' dâri engko' la penyanyina sè pan-mapan dhâggi'. Sè goyangna pan nyaman. Bângki jhâ' la sètan, ètolongè bi' sètan. Coba urusan kabhâghusân, urusan ngajhi. Coba congngo' kassa'. Qur'anna takèr ambung. Ètorot. Takèr rosak. Ètorot. Bukuna takèr, ya Allah, ngerrol enga' pèr-pèran kassa'. Ètorot. Nyara, ya torè kiyaè. Ma'assalamah, fi amanillah. Malar moghâ salamet dâpa' tojjhuwân. Molaè sèyang ghellâ' kiyaè ka'dinto. Paya pon, lesso. Ontong ghâbâyna Allah Ta'ala, mon ghâbâyna Jepang lègrèk pon. Bongkowan nèka oghâ. Dâpa' dimma ghi' buru? Ya, bukuna sè nga' pèr-pèran. Bulâ ngadhebbhâ bu-ibu bhâi, bu-ibuna ta' niyat polana. Napa? Panjhennengngan sadhâjâ nèka mamondhuk ana', asakola'aghi ana', nèka panjhennengngan nèka padâna atanem tanemman sè saè. Mon terro tombuna saè, bibitta saè, bibitta panjhennengngan nèka pon saè. Sèram. Obu masaè. Mon bâdâ bânalu, bâdâ rebbhâ, dhâbu'. Jâgâ, berri' mès, dipopok, dipelihara, dijâgâ, èpaghârèn. Tako' bi' binatang-binatang, tako' èbu'-dhâbu' bi' na'-kana', kan sanèka. Sampai berkembang, berbuah, buahnya nèka hasilnya ghâbây panjhennengngan dhibi'. Itu artinya apa? Anak yang bisa mendoakan dâ' ka rèng seppona duwâ'. Senneng ta' senneng panjhennengngan? Senneng. Mon panjhennengngan bulâ kabbhi pon dâpa' è ajunanna Ghustè Allah, ana' bisa adu'aaghi. Wuh. Naudzubillah, mon bâdâ rèng seppona matè, aduh. Dâpa' ka kobhurân, èbâca'aghi puisi mangkèn nèka. "Ibu, engkau telah pergi meninggalkanku. Ibu, maafkan anakmu yang belum bisa membahagiakanmu." Ibu ndak butuh puisi, bapak ndak butuh puisi dalam kuburan. Doanya anak diharapkan. Lebur, andi' ana' pènter gitaran. Cocak pacar pakra. Makè pènter gitaran, mon ibadana kenceng. Kan ghi. Makè pènter gitaran, mon ta' abhâjâng. Istilahnya apa? Media dakwah, silakan. Long-mapolong na'-kana', mon na'-kana' gitaran la polong kabbhi. Lah, baru gitaran sabâ' carèta aghâma. Nèka sunan-sunan lambâ' nèka gamelan tang ding dong lang long long, ngolok rèng-orèng ka sala. Mon pon dâpa' kabbhi, èajhârèn. Èdidik. Sopajâ apa? Mendapatkan ilmu, ilmu manfaat, ètoronaghi dâ' ana' poton kabbhi. Sampè' mangkèn nèka dhâddhi ommatta Kanjeng Nabi Muhammad sè beradab, sè berakhlak, sè èbhunga'aghi sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panjhennengngan nèka lebur odi' è dhunnya, tapè kaloppaè napa paghi' bhâkal èpendhem. Èngghi. Èpendhem è dimma? È kobhur. Petteng è kobhur nèka sobung listrik. Hah? Bâ' nyambiyâ sango panjhennengngan. È kapèngnga. Polaè kaèn kafanna kassa' bâdâ. Bâdâ kapèngnga, bâdâ essa'an nèka, èsangoèn, dhâggi' anu, arè ghâbây lè-mellè dhâggi' è akhèrat. Pola, pola pallu malaèkat juwâlân. Hah? Mas-masna, èpatoro' kabbhi pamaso'. Ghâbây nyogo' malaèkat. Iyâ, malaèkat sogo', èbâtek malaèkat. Tegghu' bâng-ghibângnga malaèkat pat-kèpattaghi ongghuwân. Kan ghi, sè andi' sepeda motor, pendhem sepeda motor, aghâbây pa'-tompa'an è kobhurân. Starter pas pendhem kabbhi. Bâ pola nèka kan pola. Apa nèka? Bukan, tapè Tapè amalan-amalan sè èbhâkta panjhennengngan nèka, panjhennengngan sè adhidhi'aghi ana', nyakola'aghi ana', mapondhuk ana', sampè' ana' nèka manfaat, èlmona manfaat, bisa adu'aaghi ka rèng seppona duwâ' sè bâdâ è kobhur. Pojhur-pojhurra, bhâjjhrâ-bhâjjhrâna orèng seppo sè bisa adhidhi' ana'na è jhâlânna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Majhâu dâri madrasah. Wah, apa, Bib? Ma' sakola ka madrasah. Madrasah kassa', buh, kona laju. Mangkèn nèka pon jhâman teknologi. Sakola. Hah? Insinyur ghellâ', profesor, napa-napa. Buh, puntenna. Bulâ nèka termasuk modern, tapè pottra bulâ èpapondhuk. Adâ', berangkat. Bongguwân nèka. Napa? Terro. Bânnè ghung-nangghung. Mondhuk bâdâ Hadramut, Yaman, jhâu bâdâ kassa' pottra bulâ. Napa sè èbuktowaghi? Paghi' sè èarebbhaghi bi' bulâ, malè ana' ka'dinto bisa adu'aaghi dâ' ka rèng seppona. Èdhidhi' ilmu agama jhâu, perjalanan jhâu, sangat jhâu. Nangès bhunten? Bhunten ta' nangès bulâ. Bhunga atè bulâ, bangga bulâ, senneng atè bulâ, jihad di jalannya Allah menuntut ilmu. Panjhennengngan nyaman karo ma' semma' bâdâ tatimam nèka. Duh. Ma' ta' bulâ ma' semma' nèka. Èsto nèka ta' man-prèman nèka bâdâ Kèyaè Sa'dullah nèka. Ta' man-prèman pondhuk ka Kèyaè Hanan nèka. Ongghuwân pottra bulâ. Mon pon malem nyolok kassa'. Mangkèn berangkat. Alhamdulillah. Jhâ' man-èman ka pèssè, dhâddhi apa? Ghâbây apa pèssè panjhennengngan? Coba ra. Coba ra, sè bânnya' pèssè. Ghâbây apa panjhennengngan? Ghâbây apa pèssèna? Ètompo'. Hah? Mon la bânnya'? Ghâbây nyogho' ka malaèkat. Pola andi' kenalan rèng dâlem panjhennengngan malaèkat, yu? Hah? Pola nèka. Malaikat, saya masukkan surga, malaikat. Ini saya punya emas sedikit. Beuh. Ini berlian saya, malaikat. Beuh. Arèya polè jhâ' malaèkat. Èontallaghi malaèkat kebbhâs lobâr. Saya tanya apa ibadahnya, bagaimana ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan ampunan, maghfirah dengan doa ana' dâ' ka rèng seppona, panjhennengngan ollè sapora dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampunan, èngghi. Nèka barokana panjhennengngan mamondhuk ana', adhidhi' ana' sè bhendher è jhâlânna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' ètorot. Ana'na panjhennengngan malem mènggu aghâlâjâr dâ' bârâ' dâ' tèmor. Napa sè èbhâkta ta' onèng, napa sè èlakonè ta' onèng, napa sè èkerja'aghi bi' ca-kancana ta' onèng. Polèman tengnga malem, la kennal sholli, wa la kennal sholawat dâ' ka Kanjeng Nabi. Ka Nabina bhâi ta' kennal, ka Kanjeng Nabi Muhammad nèka ta' kennal. Ta' onèng. Coba mon ka artis. Bâdâ artis è TV nyanyi, langsung apal. Wuh, arèya neng-senneng engko' rè. Arè idolana engko' rè la. Wuh, adâ' la patèn mon rèya la. Artis diidolakan. Mon la pon artis idolakan, èsabâ' è atèna, bagaimana dengan Nabi Muhammad? Bagaimana dengan Rasulullah? Ahsanan nas khulqan wa khuluqan, sebagus manusia daripada segala penciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pak Nabi paghi' sè aparèngè syafaat di hari penghisaban. Nabi yang bertanggung jawab. Nabi nèka sè memperjuangaghi bulâ bân panjhennengngan dari kebodohan. Beliau tinggalkan anak istrinya, beliau tinggalkan tempat tanah kelahirannya, beliau hijrah ke mana-mana, dia hadapi perang-perang. Dia teteskan darah sucinya supaya bulâ bân panjhennengngan selamat dari adab bân sèksa nerakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mana penghormatan ka Kanjeng Nabi? Ka'dimma? Bukti penghormatan ka Kanjeng Nabi nèka kadhi ponapa? Sebesar apa sih cinta kita kepada Rasulullah? Sedalam apa sih cinta ini kepada Habibuna Muhammad? Coba. Orèng cinta nèka èokor. Bahkan Rasulullah ta' maso' sowarghâ sebelum sadhâjâ ommaddhâ nèka selesai dihisab. Ih, sampè' Nabi nèka asompa, "Wallahi la arda wa wahidun min ummati yu'adzibu finnar." Demi Allah, saya tidak ridho, dhâbuna Kanjeng Nabi, manabi bâdâ sèttong dâri ommaddhâ sèngko' sè èadhâb, sè èsèksa è naraka'a Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi tanggung jawab, Bu. Agungkan Rasulullah, molja'aghi Rasulullah. Karna nèka asbabul jannah, sebab-sebab maso'na sorga bulâ bân panjhennengngan nèka karna sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haram sowarga nèka èmaso'è sabellum Kanjeng Nabi bân sadhâjâ ommatta. Haram. Nabi-nabi sè laèn nèka ta' bisa. Ini loh perjuangannya Rasulullah. Dimma panjhennengngan maos sholawat ka Kanjeng Nabi saarè samalem sanapa sè? Apa karo attahiyat malolo, mara asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Karo bhâjâng malolo. Mara assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, langsung èleppet rokona. Buat, buat tegulung, mon. Bengki, keburu ka dâ' emma', adhu dâ' emma', ah. Yâ ta' kèra èsarè Pak Camat, yâ ta' kèra panjhennengngan. Èsarè Bupati ghi' ta' kèra, dhu dâ' emma', ah. Apa sè ghâbây kaburu? Jhâ' bong-sombong dhâddhi manossa. Adu'a nyo'on ngemmès dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pintu rahmatta Allah nèka, labâng rahmatta Allah nèka ngemmès panjhennengngan nyo'on dâ' ka Allah. Istighfar, sholawat, nyo'on ngemmès dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa dhâddhi orèng sè pojhur odi' è dhunnya? Dhâddhi orèng sè sukses è dhunnya. Oh, sukses è dhunnya malolo ta' sukses è akhèrat. Naudzubillah. Orèng sukses nèka napa sè? Apa sè dhunnyana bânnya'? Wah, sukses tuh, Beb. Andi' montorra sanga', Beb. Binè'na pa'-empa', Beb. Ba, apa orèng sukses? Orèng sukses nèka orèng sè mati dalam keadaan husnul khotimah, kassa orèng sè sukses. Jhâ' èokor bi' dhunnya, jhâ' èokor bi' pangkat, jhâ' èokor bi' jabatan. Jangan. Orang sukses nèka adalah orang yang mati dalam keadaan husnul khotimah. Bu, ta' terro ta' sakaratul maut. Ètoghun sareng Kanjeng Nabi Muhammad, bâdâ Rasulullah rabu, ya Allah. Nyarè ya torè. Mungkin. Nèka non kiyaè ghellâ'. Duwâ' la, sanèka yang ka. Biasana bâdâ Krating Daeng polè, sobung kan to? Krating Daeng, bâdâ Coca-Cola, bâdâ Pocari, sobung. Nèka dhâghângan apa? Saporana. Iklan, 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 iklan. Lanjut. Ta' katondu. Bâi, ongghuwân. Dâpa' dimma ghi' buru? Bâi, ta' ngèdingngaghi panjhennengngan. Repot. Dhâddhi Kanjeng Nabi Muhammad nèka sè palèng tanggung jawab dâ' ka bulâ bân panjhennengngan paghi' è ajunan Ghustè Allah. Kabbhi nabi ta' bisa parèng syafaat, "Inna lil anbiya'i yaumal qiyamati manabir min nur." Besok è arè kiamat nèka, para nabi, para rasul èsadhiyâ'aghi mimbar dâri cahaya. "Kulluhum yajlisuna alaih." Semua para nabi, semua para rasul duduk di atas mimbarnya. "Ghairu mimbari la ajlisu alaih." Kecuali mimbarku, dhâbuna Kanjeng Nabi, saya tidak mau duduk. Aku khawatir kalau aku duduk di atas mimbarku, aku digereng masuk ke surga, sedangkan umatku masih dihisab. Nèka Rasulullah tanggung jawab. Diketuk pintu surga, dibuka malaikat Ridwan. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, ya Rasulullah." "Ya Rasulullah, saya diutus oleh Allah. Haram surga ini dimasuki sebelum engkau, ya Rasulullah, beserta para umatmu, ya Rasulullah." Allahumma shalli Muhammad. Agungngaghi Kanjeng Nabi, molja'aghi Kanjeng Nabi, sholawat pabânnya' dâ' ka Rasulullah. Saongghuna sholawat nèka amalan sè palèng ta' ètolak bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân Allah duka, Allah marah kalau panjhennengngan tidak memuliakan Rasulullah. Bahkan Al-Qur'an menukil bahwasanya di Al-Qur'an dinyatakan, Napa la nyongngo' sampèyan apa kaloppaèn bulâ? Enten bânnè ghâjâ nèka. Bahkan kita tuh dianjurkan untuk benar-benar bersolawat kepada Rasulullah, untuk hormat kepada Kanjeng Nabi Muhammad, untuk bisa khidmat kepada Rasulullah. Bahkan Allah marah kalau Anda semua tidak menyanjung Rasulullah. "La tarfa'u aswatakum fawqa sautin Nabi wa la tajharu lahu bil qauli kajahri ba'dikum ba'dha an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun." Jangan panjenengan meninggikan suara kalian di atas suara Kanjeng Nabi, atau nyebut Kanjeng Nabi dengan sebutan orang-orang biasa, "Muhammad, Muhammad, Muhammad," sanyamana enga' tatangghâna. Niscaya amal ibadah panjenengan sadhâjâ bhâkal ètolak oleh Allah, sedangkan kalian tidak menyadarinya. Sanjung Nabi Muhammad. Muliakan Nabi Muhammad. Agungkan Nabi Muhammad. Salawat yang banyak kepada Nabi Muhammad. Karena sebab pintunya surga adalah Habibuna Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapapun Anda, dari kalangan manapun Anda, panjhennengngan sadhâjâ, mau orèng malarat, bungkalatan, orang miskin, orang yang pangkat, bahkan yang jabatannya sudah luar biasa, kalau mau masuk surga, pintunya Habibuna Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sudah berapa banyak kita sholawat? Hah? Hati-hati, anak-anak muda lagi. Saya kasih tahu, ketika mahallul qiyam, "Ya Nabi, salam alaika." Jhâ' dhâr-nyandher, ghi. Pas nyandher, pas polè bâdâ sè ko'-roko'an. Wallahi, mon ketemu bulâ, tapok bi' sandal bi' bulâ. Tak ngajinin sama sekali itu. Hati-hati. Banyak-banyak nginget kematian, ghi. Nèka bulâ bân panjhennengngan pon odi' konco'an jhâman sè nako'èn. Maksiat è ma' ka'dimma pon. Minuman narkoba bâdâ è ma' ka'dimma kabbhi. Bentengin anak-anak. Mon ta' èpamaso' ka madrasah, mon ta' èpamaso' ka pondhuk, bahaya. Jhâ' karo pergaulan bebas, belajar kelompok, otabâ pas ngandung. Bâ, ngandung. Bânnya' ghi? Èngghi. Pren belajar kelompok kali sa. Èbâtek po' kelompok. Hati-hati. Bahaya. Jâgâ. Bânnè orèng seppo nèka jahat ka ana'na, bukan. Bukan orang tua ini kejam sama anaknya, tidak. Bukan orang tua ini kolot, bhunten, tapè orèng seppo nèka terros salamet ana'na sadhâjâ, dhunnya sampè' akhèrat. Èngghi napa èngghi? Mestè ta' andi' ana' jhâ' nyaot, ra. Wah, nyaot kabbhi. Gue! Pajhât èngghi, kan èngghi? Saya rasa ngoca' èngghi. Harus. Pamaso' madrasah, didik, pakennal dâ' ka Allah, pakennal dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad, èdidik adab, èdidik akhlak, sopajâ dhâddhi ana' sè samporna, odi' è dhunnya bân akhèrat. Napa polè? Carèta napa polè? Pon, cokop. Panjhennengngan korang, ghi' ngènom akadâ' bulâ. Didik ana' pasaè. Openen kèng madrasana. Jhâ' karo Ustad Imam malolo, soro dandan bi' ustadda. Bâdâ ghenteng bucor, bâdâ nèka kajuna keropos. Yâ neng-neng nèka wali santri ètorot. Bâh. Torè, paguyub, ècèt, pamapan, paperna, nèka sarana wadah, bahkan nèka termasuk jariah mengalir selama itu ditempatin, selama ka'dissa' ghâbây ngajhâr, selama ka'dissa' èghâbâyyaghi, ghâbây mamolja'aghi Allah dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad, nèka jariah sè mengalir terros sobung potossa. Tapè panjhennengngan ras-rasan mangkalowar obâng, ghi, berrâ', ghi. Èngghi ngako, berrâ'. Soalla napa? Sètan. Nyaman kancaan bi' sètan. Bahaya orèng akancaan bi' sètan nèka. È dhunnya nèka karo èduduwaghi kasennengngan. Bhâkal ta' tao, paghi' ghi, paghi' nèka. Mon sakaratul maut panjhennengngan onèng, Malaèkat Izrail mon pon dâteng ka panjhennengngan sadhâjâ, èdhâbuwâ nyabâ, èghâmbhârraghi panjhennengngan nèka paghi', napa sè èkalako salama odi' è dhunnya. Kennalèn, omor nèka karo hak pakai. Èberri' hak ngènjhâm omor nèka, bhâkal èpondhut, ghuna'aghi ghâbây kabhâghusân. Artèna napa? Ghâbây ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Segala sesuatu yang dikerjakan, niataghi ghâbây Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hak pakai mon èpondhut bi' Allah, ngoca' napa panjhennengngan? Innalillahi. Berangkat mon èbâtek bi' malaèkat Izrail. Apa syarat matè nèka harus sakè'? Apa syarat matè nèka harus towa? Mon pon dâpa' ka bâktona, alladzina idza asabathum musibah, qalu, "Innalillahi." Al-mautu haq, matè nèka pasti. Semua yang hidup, semua yang bernyawa, pasti binasa, pasti mati. Al-baqa lillah, sè kekal hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan malaikat Izrail nèka tugasan apa? Tokang nyabu' nyabâ, bhâkal èsoro adhâbu nyabâna dhibi' bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabbhi nèka pon sobung, pon. Sobung matè sadhâjâ, sèdhâ sadhâjâ pon lobâr kabbhi karè wâ'-duwâ'ân. Malaikat Izrail bi' Ghustè Allah, sapa sè palèng parkasa satèya? Ajunan, ya Allah. Dhâbu dhibi' nyabâna. Malaikat Izrail adhâbu nyabâna dhibi'. Baru dihidupkan lagi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hari kiamat dibangkitkan lagi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè karo orèng-orèng sè bhâjrâ, sè orèng nèka, orèng-orèng sè ollè nè'mat kobhur nèka orèng-orèng sè bhâjrâ. Orèng-orèng sè ta' bhâjrâ, orèng-orèng sè salbut kalakowan è dhunnya, ollè adzâb kobhur, èadzâb, èbukbuk bi' malaèkat. Ta' kennal Qur'an, ta' kennal orosan kabhâghusân, burdaan, manakiban, sholawatan, tibaan, rotiban, sobung, ta' kennal ponapa. Karo orkesan rè-saarè. Bân malem è adâ'na TV, Istiqomah. Nyongngo' dangdutan. Bân malem ngèdingngaghi HP. Bân malem a-Facebookan, takèr ta' tèdung. Èkalonèn HP. Kaloppaèn takèr malem mon asarè nèka ta' sahadat dâ' ka Allah. Ta' istighfar dâ' ka Ghustè Allah. Ta' sholawat dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad. Apa dihabiskan masa tidur kita nih? HP, HP takèr terpejam mata kita. Bâ' kèrana HP nèka parèng syafaat paghi' è ajunanna Ghustè Allah. Ma' cè' cintana sara panjhennengngan ka HP. Jujur bhâi, pon. Al-Qur'an èmaos napa bhunten? Yu', Bu. Samènggu sanapa kalè? Ana'en sè maos è ka'dinto. Emma'en la sè tanya'in bi' bulâ. Bapa'en sè tanya'in bi' bulâ. Sebulan bâ' èbukka' sakalèyan, ra-kèra nèka. Mon ètegghu', mon èseddhing, emmon. Mon èbâca ghi' ta' karowan, palèng karo èallè. Marè bisa allè dinna', malè tao, jhâ' marè èbâca. Oh, ketika bâdâ tatangghâna, oh, bâri' Qur'anna dissa'. Èallè polè ghâl dissa'. Malè tao. Padahal ta' èbâca karo èallè. Hati-hati ya, dibaca Al-Qur'an. Al-Qur'an è compo' ka'dissa' bânnè tagghât takasè. Mo compo' sè ta' èbâca Al-Qur'an kal baitil khorbi, onèng panjhennengngan. Anapa? Compo' sè bânnya' din-dâdinna ka'dissa' la. Sè dhâddhi din-dâdin sèra? Kèya orèng sè bâdâ compo' ka'dissa'. Al-Qur'an ta' tomanè maos. Karo ana'na malolo, è langghâr dhâddhi imam ka sè madrasah kanto. Èbhâlâjhârân ngajhi, bhâlâjhârân tajwid, bhâlâjhârân ngajhi kètab. Orèng seppona hamlèha compo'na. Wat-magawat. Maghrib, sala ta' abhâjâng, abhângkang akotangan malolo, sè bapa'na èbukka' kalambhina, è adâ'na labâng bi' ko-roko'an, ya salam. Bânnya' ta' bânnya'? Ngako bhâi. Mangkana, orèng sè bhâjrâ nèka, orèng sè abhâkta perubahan. Parlona pangajiân kadhi malem mangkèn nèka abhâkta perubahan, termasuk bulâ Habib Hadi bânnè orèng saè. Habib Hadi orèng bânnya' dhusa, bânnya' ma'siyat dâ' ka Allah. Pentingnga pangajiân nèka abhâkta perubahan. Sè males ngajhi torè ngajhi. Al-Qur'an èbukka' ghi? Èngghi. Sholawat pabânnya' dâ' ka Kanjeng Nabi. Ana' èdidik dengan tata bahasa sè saè. Èbhâlâjhârân ana' adab, akhlak. È ka'dinto kalongghuwân, è ka'dinto madrasah, ana' pon èdidik. È compo' rèng seppo nèka harus aparèng conto sè bhâghus dâ' ka potra-pottrina sadhâjâ. Jhâ' è compo'na, rèng towana lakè' binè labuwângnga malolo ta' kennèng tèdhâ'. Sè abhângko, sè anu, orèng cerrèngan nèka, ya Allah. Sompek ana'na sè ngèdingngaghi. Can bulâ mon abuwâng ka sè katèdungan ka sè la labuwâng la, ta' pa-napa la. Kan sobung sowarana, kan ghi? Ibadah panjhennengngan ghânjhârân. Nga' patè' bi' kocèng. Ana'na mèrengngaghi dhulâ ta' pernah tanè seppo ngadâ' iyâ dâ' remma ghi. Nah, duduwaghi adab sè saè, conto sè saè. Ghi ta' maghrib rèng seppona. Ngala' wudu. Pasaè ghi. Ana' èajhârèn sholat jamaah bi' rèng seppona kabbhi. Nè'mat ta' nè'mat? Nè'mat napa? Nè'mat ghâmè kopi. Nè'mat ibadah dâ' ka Allah, Allah, orèng nèka mon ngarassa'aghi nè'matta dâ' ka Allah, ibadah dâ' ka Allah, demi Allah, kaloppaèn ka sè laèn. Bulâ bân panjhennengngan nèka ta' sahebat para sahabat. Èngghi mon sahabatta Nabbhi nèka ongghu-ongghu cintana, mon bulâ bân panjhennengngan nèka. Adhu. Èngghi mangkèn takbiratul ihram. Allahu Akbar. Marèna nèka atèna kamma? Puh, kaloppaèn. È attas mèja, kocèng marè nongghâ, ghi' ta' ètotobhân. Adhu, lobâr mara. Allahu Akbar kabira, alhamdulillah katsira, subhanallah. Dhuliyân bhâjâng la. La ta' khusyuk, sè èpèkkèrè dhâ'ârân kassa'. Allahu Akbar. Dompet kaloppaè, sabâ' dimma, yâ? Pajhât èbhâkta bi' sètan nga' nèka. Mangkana manjhâr mon takbiratul ihram nèka seakan-akan pon è adâ'na Ka'bah. Allahu Akbar. Pon, enga' panjhennengngan bâdâ è Mekkah, pon. Bisa? Ècoba. Mon ta' ècoba, ta' bisa. Harus panjhennengngan coba nga' ka'dinto. Didik ana'-ana' nèko sholat jamaah bi' rèng seppona. Marè sholat jamaah, dididik dengan adab akhlak, suruh salaman dâ' ka rèng seppona, cium. Bânnè tatangghâna sè èciom. Kan ghi. Kan bâdâ mangkèn nèka. Tatangghâna, "Puh, Pak, saya kepingin, Pak, seperti tetangga sebelah itu, Pak." Kenapa? "Itu, Pak, tiap hari, Pak, kalau ketemu sama istrinya, Pak, dicium istrinya, Pak." Sè binè' ngoca' ka sè lakè', "Saya kepingin, Pak, seperti itu." Puh, sè lakè' ngoca' lo, "Saya juga kepingin, tapi tidak berani, ya." Jhâ' tatangghâna siom, ta' gerpas bi' arè' lagi. Itu saling menyayangi, tapè sè kalèro. Ada istri kita di rumah, la molja'aghi istri kassa'. Molja'aghi. Palebur binè panjhennengngan sè èpèlè, panjhennengngan sè èkabin panjhennengngan, palebur, pasenneng, ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marèyaghi mon andi' obâng, ghuyang-ghuyân, bâlânjhâ'ân, pennoen sè cokop. Ma'lè apa? Sajân cinta, sajân kasih sayang. Mangkana pa'-bapa' nèka mon andi' pèssè bânnya', cerrè'-cerrè' ka binèna, Pa', ghi. Andi' pèssè pangnyelkèt, pangètek, dompet, maso' lagi selkètaghi. Tako' ètaowaghi bi' sè binè'. Cerrè'-cerrè'. Orèng binè' nèka, Pa', ghi, du'ana luar biasa ghâbây sè lakè', Pa'. Adu'aaghi panjhennengngan, yu, karè ngalakèn mo. Adu'aaghi mangkana sombher nèka dâri sè binè' nèka, Pa'. Ya Allah, berikan keberkahan rezeki kepada suami saya, ya Allah, yang bekerja, ya Allah. Panjhennengngan polè rejekkè. Kassa' rejekkè, kassa' aslina dâri du'ana bhâreng binè'. Wah, panjhennengngan cerrè'. Wuh, coba. "Dek, saya ollè pèssè, Dek." "Bârâmpa?" "5 juta." "Ya, kala' bâ'na 4 juta, Dek. Engko' ngala' 1 juta bhâi." Bâ, sanèka. Bâdâ kan to? Hah? Bâ sobung? Ya Allah, Pa', sara ghâllu panjhennengngan, Pa'. Ollè 5 juta bâgi sè binè' 4 juta. Du'aaghi polè panjhennengngan. Ya Allah, alhamdulillah. Senneng ta' senneng panjhennengngan? Parèngè 4 juta. Adu'aaghi apa bhunten ka sè lakè'? Ya Allah, tambâi rejekkè sè lakè' bulâ, ya Allah. Rejekkè sè bânnya', ya Allah, sè halal, sè barokah. Sè lakè' alako, pas nemmo berlian, nemmo emmas. Kar-karana è kebbhun. Poh, ollè pèssè 200 juta. Bâgi sè binè' 50 juta. Bângal panjhennengngan? Bângal. Bapa' ko, panjhennengngan karo narèma pèssè malolo. Pojâ dujâ ko pèssè, heran bulâ. Cè' mata pèssèan, ra. Bulâ tanya ka bapa', èbhuna sè nyaot. Masa makè orèng sujân pèssè sara jhâ' sanèka, Bu. Panjhennengngan poma andi' pèssè 100 juta, 50 juta ghâbây napa panjhennengngan? Torè. Torè, terro nènga, èghâbâlânjhâ'ân apa? Roma pon andi'. Ghâbây napa? Tako' ètèngghâl lagi sè lakè'. "Pa', ka Sorbhâjâ kadâ' ko' apa? Pedicure." Èngghi napa èngghi? Jhâ' karo attas dâri patemmo, Pangkisan kanto lo. Toro' ka Sorbhâjâ. Negghu' 50 juta, Pa'. "Pa', kemma?" "Ke Jember." "Apa?" "Cuci muka dulu, biar glowing." 50 juta ghi' bânnya' karèna. Ta' kèra ngabi' 5 juta kan, ghi? "Pa', keluar sedikit." "Mau shopping ke plaza, beli sepatu, beli," cè' biyasa ta' sepatuan karo pacca'an, Pa', magawat. Berubah keadaannya. Karena apa? Karena pèssè tadi itu ndak bisa membelanjakan di jalannya Allah. Mon panjhennengngan sè lakè' aberri' pèssè ka panjhennengngan 4 juta, ghâbây napa? Hormatè sè lakè' kadâ', molja'aghi sè lakè' kadâ'. Masakkan yang enak, dijamu yang istimewa, disedekahkan di jalannya Allah, karena rezeki yang dibelanjakan di jalannya Allah, bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad, sampai tello kalè, bertambah, bertambah, dan bertambah. Mon adhâghâng nèka palèng saè adhâghâng bâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panjhennengngan bâri' 4 juta la bingong. Sè ta' kennèng tèdhâ', sè entara ka Tanggul, sè ka Jembera, kok bâdâ bhâi sè èbelliyâ. Mangkana ta' èberri' bi' Ghustè Allah, tako' panjhennengngan nèka pas ru-buruwân malolo dâri sè lakè'. Èngghi napa èngghi? Ghi pon neng kanto bhâi pon saè pon. Mangkana kop-copok kabbhi bâlânjhâ 50.000, kassa' kop-copok kabbhi pon. Bah, tempe bhâi ta' ollè panjhennengngan pon magawat 3.000. Èngghi. Tapè panjhennengngan mon andi' obâng, jhâ' kufur ka nè'matta Allah Subhanahu wa Ta'ala, masa' pasaè. Mon andi' masa'an saè, masa' sè bânnya', tatangghâna èater. Bâdâ kan, to? Sèra? Dimma? Dimma? Adhu, adhu, napè? Padâ bulâ padâ rèng Manggisan. Wat magawat sampèyan. Masa' bâbânnya'en tatangghâ kanan kacèr nèka èaterrè. Jhâ' ko'-tako' panjhennengngan. Ya, tekka' bâri' empal, rawon, napa kèrèmèn. Kadhi ponapa? Èngghi, cè' karo ngoso' tarnya' malolo istiqomah, tarnya' bi' ko' kerrèng, dumeng. Ko' orèng nèka dumeng onèng panjhennengngan. Peng-peng kapèkkèran. Ondi' pèssè bânnya' ollè rejhekkè jutaan, bâtek polè, tarnya' polè, cambâ polè, terros sayor bennèngan nèka. Dumeng ko' orèng, mabudhu ko' orèng kassa'. Palèng bâri' rejhekkè bânnya', palèng santa'. Tellor. Supermi pon hebat ghi. Madumeng ka orèng kassa', gendheng ka orèng. Mangkana mon èparèngè rejhekkè nè'mat bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala kassa', bâlânjhâ'aghi penikmat. Jhâ' ingkar ka nè'matta Allah. Allah adhâbu, "Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Nikmat dari Tuhanmu yang mana lagi yang kau dustakan? Kèng jhâ' ros-boros, èberri' bâlânjhâ 4 juta, pas 4 juta èpatadâ' sakalèyan. Ya, ghemmet makè sè lakè'. Ongghuwân, lobâr-lobâr. Makè ghenthengnga èjhuwâl bi' sen-kusenna. Bâ, mon saarè 40, mon saarè 4 juta panjhennengngan. Karena napa? Ta' kowat, makomma ta' kowat. Ghi makomma, makom 50.000, 100.000, cokop, cokop pon. Bi' sin bensinna kabbhi kassa' pon, bi' trik listrikka pon, bi' sapulsanna kabbhi. Pacokop. Istilahnya apa? Memanage. Islam nèka ngajhârraghi bânnè cerrè', tapi tahu situasi dan keadaan. Mon panjhennengngan aparèng nè'mat bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, bâlânjhâ'aghi nè'mat ghâpanèka ka jhâlânna Allah, pabânnya' infak, sodako, fuqara, masakin, yatama. Embu'-embu', randhâ-randhâ sè towa kassa' sè ta' kowat pa-apa, berri'en ka'dissa'. Apa embu'-embu' ta' èberri'en, randhâ sè dâ-ngodâ ya èntarè bi' pa'-bapa'. Ah, ini, Dek, ada. Ya, sedikit sedekah lah. Ah, buat apa? Ah, sudahlah. Yang penting adik bahagia, sudah. Nanti awas kakè kabinna mèngko. Boh, wah, gawat ancaman, wah, kabin. Jadi ikhlasnya itu ndak ada, paikhlas. Mangkana bulâ adhâbu, napa nyamana? Mon adhâghâng nèka palèng saè dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, pon pastè, pon. Pastè. Panjhennengngan sedekah sabâriyâ bhâkal èbâles sabâriyâ. Panjhennengngan sedekah bhâkal. Hakèkatta obâng nèka kalowar dâri kapèng, nèka kalowar dâri dompet, nèka kalowar. Tapè dâri ka'dimma Allah parèng? Min haitsu la yahtasib. Dâri jhâlân sè ta' èsangka-sangka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pon, senneng. Senneng napa ta' senneng? Senneng dhâddhi orèng sè lambâ', sè ta', bâdâ kanto sè cerrè'? Bu cerrè'-cerrè', bu dina cerrè' kabbhi paya nèka. Tat, dimma Tat Imam nèka? Taghi, Tat. Apa rè'-cerrè', Tat? Apa ta' sè rè'-cerrè'? Bu', embu', mènta hak Allah dâ' ka orèng sè andi'. Engko' ta' mènta ghâbây engko', hak Allah pakalowar. Haknya Allah torè, parèngaghi. Bâ' azakat kanto? Sataon sakalèyan zakat. Zakat napa? Fitrah, beras ya. Ghi, 2 kilo setengah. Ghi, sataon sakalèyan. Ghi. Emmas-emmasna nisab, ta' èanu, ta' èbitong. Napa? Tako' malarat? Tako' mèskèn? Tako', padahal itu haknya fuqara masakin sè harus panjhennengngan bhâjârraghi. Nèka sakejjhâ' aghi' panjhennengngan nèka maso' bulân Ramadan, ghi. Pasoccè atè panjhennengngan sadhâjâ nèka, ma'lè potè ngejreng. Maso' bulân ibadah, bulân Ramadan nèka harus dibasuh hati kita dengan kebaikan. Mulai asapora ka tatangghâ kabbhi nèka bhâlâ karabât. Sopajâ maso' bulân Ramadan dalam keadaan fitrah, dalam keadaan bersih, ibadahna panjhennengngan saè. Saè, ngajhina saè, sadhâjâna saè. Sampè' dâpa' ka Idul Fitri panjhennengngan asapora kabbhi dhâddhi orèng sè ontong, orèng sè bhâjrâ è dâlem bulân Ramadan panjhennengngan ngodhi'aghi. È dâlem Ramadan nèka bânnya' keistimewaan. Syahru Ramadan alladzi unzila fil Qur'an. È dâlem bulân Ramadan nèka toronnaghi Al-Qur'an. Bahkan pada hari-hari Ramadan kassa' bâdâ khairun min alfi syahr, ibadah sè lebbi bhâghus daripada ibadah 1000 bulân. Nyamana Lailatul Qadar. Lailatul Qadar. Bâ' arebbhu'â panjhennengngan malem. Arebbhu' nyongngo' TV napa maèn HP? Èngghi ngako. Dirubah semuanya. Perbanyak istighfar ka Allah. Perbanyak maos Al-Qur'an. Raih malam Lailatul Qadar dengan ibadah kepada Allah, saongghu-ongghuna ibadah. Nangès malem dâ' ka Allah, nyo'on ngemmès dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena di bulan Ramadan ini semuanya dibuka oleh Allah, pintu ampunan, bulan penuh maghfirah, bulan penuh ampunan, bulan penuh pertobatan. Maka umat diharuskan yang mau ikut sama Allah, sama Rasulullah, harus banyak bertobat, istighfar dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sopajâ panjhennengngan orèng dhâddhi orèng sè bhâjrâ. Dârâjhâddhâ èangka' è mata dhunnya panjhennengngan biyasa, è ajâna tatangghâ-tatangghâ kabbhi biyasa, tapè è ajunan Ghustè Allah, pangkat dârâjhâddhâ panjhennengngan tèngghi karna panjhennengngan ibadah dâ' ka Allah, panjhennengngan ongghu-ongghu ibadah dâ' ka Allah, bân panjhennengngan khidmat dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan disia-siakan Ramadan. Na'-kana' dât-ngodâdhân kabbhi pon sè mèreng nèka, jhâ' wat-maghâwat yang siang kan ngakan ghir pèngghir embung. Bahaya, ghi. Bahaya sala la ta' ibadah, ghi aghâbây dhusa. Ampon. Ampon, jhâ' wat-maghâwat. Jhâ' ngako hebat mon ghi' ngakan. È ghir pèngghir embung bângal ko'-roko'an ta' apasa, bângal roko'an. Oh, kassa' hebat. Bânnè hebat kassa'. Kassa' orèng sè apes. Mangkèn bisa aghellâ', samangkèn ghi' èparèngè sehat bisa aghellâ', tapè paghi' mon èparèngè adhâb bi' Allah, mon èparèngè sakè' bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, baru enga', tako' sè tako' matèya, tako', sangat takut sama mati, istighfar kepada Allah, nyo'on tobat ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waktu sehat ta' omor aghâbây napa, pasa ta' pasa, ngajhi ta' ngajhi, aghânggu orèng sè adarus, aghânggu orèng sè apasa. Hati-hati, agungkan bulan Ramadan, bulan penuh ampunan, penuh maghfirah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' bânnya' sè abdhina pamator, nèka pon malem panjhennengngan pon ngantok, ghi? Ngantok ta' ngantok? Bâ torè bâghâdhâng marèna. Tat, sadhiyâ'aghi kennengngan, Tat, bulâ bâghâdhâng, Tat, ibu-ibu, Tat. Mudah-mudahan napa sè abdhina padâpa' bisa abhâkta manfaat dâ' panjhennengngan sadhâjâ. Torè inti daripada pembicaraan malem mangkèn ka'dinto, ana' èdidik dengan saè, di madrasah, di TPQ, TPA, pondok pesantren, di manapun. Sè kedua, ghellâ' abdhina nyampè'aghi, orèng seppo harus aparèng conto. Manabi ana' pon dâpa' è compo', paraèyan bâdâ è pondhuk, è compo' orèng seppo harus aduduwaghi, harus nunjukken akhlak sè saè dâ' ka putra-putrinya, tunjukkan akhlak yang baik. Anak diajak sholat jamaah, anak diajak ngaji bersama, anak diajak tadarus. Dan di bulan Ramadan, muliakan bulan Ramadan. Kasih contoh yang baik, baca Qur'annya yang tartil, jhâ' mon maca Al-Qur'an nèka jhâ' enga' atèrèt ghâlèdhèkan, ghi. Bâdâ orèng nèka sè ollè pahala, ollè ghânjhârân dâri Al-Qur'an, bâdâ orèng nèka sè èlaknat bi' Al-Qur'an. Sèra orèng sè èlaknat bi' Al-Qur'an, nèka mon maos nèka Al-Qur'an nèka tap-karatap enga' aghèrèt ghâlèdhèkan. Napa? Orèng mon mèrengngaghi cepet-cepet, tapè sè tartil sè saè. Mahrotta sè saè, bânnè karo tajwidda sè saè, bânnè karo enga' nèrèt glèdhèkan, gratak, gratak, gratak. Al-Qur'an aparèng syafaat besok dâ' ka rèng-orèng sè maos Al-Qur'an. Al-Qur'an ta' parlo pet-ceppet maos, ta' parlo pet-ceppet dudu'aghi malè hebat. Tidak. Ada orang yang mendapatkan keberkahan dari Al-Qur'an, bâdâ orèng sè èlaknat sareng Al-Qur'an. Hati-hati, Al-Qur'an nèka wahyu minallah. Ghi? Bânnè tolèsanna manossa biyasa. Bânnè tolèsan bulâ bân panjhennengngan. Bânnè karanganna Nabi, bânnè. Nèka wahyu minallah. Molja'aghi wahyuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir, paling terakhir, sadhâjâ sè rabu ka'dinto, termasuk bulâ sè ngoca', torè abhâkta perubahan semakin saè bân arè, ghi. Sè ta' solat, torè molaè solat. Sè ta' adzikir, molaè dzikir. Sè males solawat, pakenceng solawat. Saongghuna solawat sè èmaosaghi panjhennengngan nèka bhâkal ta' ètolak bi' Allah Ta'ala. Nèka bulân, maso' bulân Sa'ban. Mangkèn bulân Sa'ban. Bâdâ apa è bulân Sa'ban? Onèng panjhennengngan, bâdâ napa è bulân Sa'ban? Anapa bulân Sa'ban nèka mè' molja? Karena di bulan Sa'ban sebab turunnya ayat, "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi." Pabânnya' maos sholawat è bulân Sya'ban. Mudah-mudahan bulâ panjhennengngan berkah bisa sampai ke Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Nyo'on sapora sè sobung bâtessa. Hadza minni wal afwu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngarèng sareng Fatihah kadhâ' èngghi. Napa sè, ya, ano, napa pon sè èsampayaghi ghellâ' sareng mubalig-mubalig jhughân nèka, ghâ-moghâ palèngna dhâddhiyâ lan barokahna dhâri panjhennengngan sadhâjâ bi' bhâdhân kaulâ ka'dinto. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala jami'il jami'il auliya wa syuhada wa syahidin wa sholihin wal fuqaha wal kurama wal ulama aminnas sholihin wal malaikatul muqarrabin Jibril Mikail. Summa ila jami'i masyayihina wa mujhizina wa muallif kutubina musannifina. Summa ila jami'i abaina wa ummahatina wa jaddina wa jaddatina. Summa ila jami'i hajatina wa umurina wa hajatikum wa umurikum. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka a'la darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayati min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wa antal musta'an wa alaikal bala wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa syifaan min kulli da'in wa saqamin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Allahumma ij'alna minat tawwabin wa ij'alna minal mutatahhirin wa ij'alna min ibadikas sholihin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Allahumma ighfir lana wa liwalidina, Allahumma ighfir lana wa liwalidina, Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa barik lana fi jami'i umurina wa barik lana fi a'malina wa barik lana fi jami'ina hadza. Allahumma inna nastaudi'uka wa nastaudi'uka dinana wa anfusana wa ahlana wa auladana wa amwalana wa kulla syai'in a'taitana. Allahumma ij'alna fi kanafika wa amanika wa jiwarika wa iyadika min kulli syaitan marid wa jabbarin anid wa dzi ainin wa dzi baghyin wa min syarri kulli dzi syarrin innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ij'alna wa auladana wa dzurriyyatana wa ahlana min ahlil ilmi wal khair. Amin. Wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wad dair. Allahumma jammilna bil afiyati was salama wa haqqiqna bit taqwa wal istiqamah. Amin. Wa a'idna min mujibatin nadama innaka sami'ud du'a. Allahumma la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. hasanah wa qina adzabannar. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, wa qina adzabannar, wa qina adzabannar. Wa adkhilna jannata ma'al abrar, ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna bi barakatil Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Nyo'on sapora manabi bâdâ korang lebbina. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.